Kanatoka. Nakai Kanatozalia. Kanatozakana. Gati Ferdinand. Hai. Kokri, sini bukuk, bisa nong di bagai. Oke. Angkonya, sini bus kanggo, belek, samukre, sini habai, gedalai, sinya belai, tirpalai. Hasteni, sini zak, munggunang, sini dakotong konyai, sini bus kanggo fire sampai bagai please. Negara Fatore Park Jotara Yamakrom Jotara Park Yamakrom bagi angkonya sini audience rono Jotara cinta kutong bagi please boleh hambai angkonya sini dah kutong no nang jasa kena tong di sini otak show kayaknya ni samung no tang satang nai sini audience rono karena bagi Halo cik, halo. Hordi por baik lagi ya. Balik na tong tulay ka na. Aw hai tebo samay tongko. Balik na masado to grusa mong grusamay. Naruno tong turunay. Piawang tangsa tilili grusamay. Ang layasing masana ruringya ba? O tangsa iya gulo saya tunai bisa masado to grusamay bagi. Awon iya gulo tebo masado to grusamay rutongo. Norok tongsa ngusuntongo. Norok tengah ke sembahin nogo tanai. Belai-belaikan hambai dini belaikan kesangi tongo masing siari belaikan nomor fai belaikan kesango korang rok baca kaibeno sabi kena sini. Au hodi bodi jarawa bisa telilu sabi kena sini.
jadu bermalamaya Kotu kone rohliya Kamu janiye siholia Kana desha mamade kasraka Kamu khulogin pai tosa lakha Sere sere salam mani ano Kapalang mani Muito dedo Kaon ini Sampai Sejanglai mani Hamai, rangsani takut buksong. Dini belakina tong thokjak, piabani totra belakini kisikjak. Tam nihimba, thanai sali saltan rombe ang khumulungono laisui tongo. Angge siari kisa manjaka sanja sanja. Aboni bagi belakino totra sajak haipano. Dini final je panda ose chora hamia kapal hamia hanimano. Kokre hebalo zaman saksai tongnai rangsang ni takukte buksong sini o khumulung amsai ni rangsang ni takukte buksong balakin tong kesang seng nangnai tam ni heba obo sini ti prasani kaisa tahun ni mano sung rajdhani ni mano sini ti prasarung ni bagi abo ni bagi oro tong kesang balakin nango Kakaham, balik henung nani nang nai. Padinggang tay tang sar samung sai tong nai kesang mani bajora ba kisah bahari nai nai sak sak ni samung henung matongo ang seng tabuk ungya mani no 29 years kakha seng mani kok borog samung resabai tamu man khamania man to mungsakri pura jiru no
haipano mani kok borongno hamjagi je mansak gothang tongsak khorang tongsak resapnai hini bukhao thonjak norok masa mangni khorokta khoromni pano hamsagui tongmani bagui chubai tongmani bagui no sungbo resaplai tonglaijao tini belaikhano gotharni salo tongthoni salo o phainai bisi gotal tring sini 1432 sini langmo belaikhano gotal khai wansumung gotal tongmung gotal bukha gotal jotoni bukhawono jotoni nukhungono hamari kubulum tubui phaitung hingga ang tabuk tangsa kisah masa tor somor sanai siglarok ani logi bahar di do bahar layan na belek kesani dongha Hey,
agi okra sakra rok sini nana bura song sai kelangmani kok tibrasa rok yong la serkaya fu tawa ang sang sajung wan sung mani ang bohan yong la hema tongo bui ring hetai tongi mani ya hopung lang ai program kayo kabang ma boro komplain khlayo haifano ringza ke tongi mani ya bui ke draksa fu huja gei wasa sa khangke ta ya kari mani ya thina seraji tongo ya kari mani ya oma haino sungmur samnai rogo ringza ke tongi simani ya bisi getal tabuk phai tongo sini tring bisi getal sini 1432 Christmas phai tongo Happy New Year phai tongo 2022 ni simi sung sai tongnai agi bo sai toka hopung lang ai panda khlayani bagi khali sai tongnai sini tring phanang thung je sabanang thung 12ta sarabartan bisungno panda painai jat ngnani bagi sung je mansak sai tongnai sung soba khlainai oma haike hopunglang aya oi buk panda khailani bagi sari bang sanjaw no panda khainani bagi sung sai tongnai norok sungno logiridi norni chuba mung norni hamjang mung sungnango sung rsamai masanai rok norok no tong thornani bagi ni sai togoi tong phiaba sini langma sini bagi wan sunai ke bokri norok ni bagi wan sunai ke bokri sungno thnai rok thngai no tongo hapang slaijagai no thango phainai thangnai sanai tornai phiaba dofa tabuko kujuk saka kasoi maniako geleglai no tongko thanai 16 bisi baloyako uskangono kumulungo sini mukhang sokjaka sini bubagra hanang pinang khaijaka ajorao angbo tongo kaisano simi haimi hani saman ko gya angbo haino lamono basajak wanajak kha khamjak belaikhana ni khawo bukha chajak tamosi khainai tamosi nai sengagi buini borono kiruo lama dei himi thanani pandarogo je jaga fan thangni thor kirima tong kebo khoroksa sohorogo seng walai damanka bulai damanka phiaba seng tau nijini borono si kirima tong siu sabajani ta mongkha aboni bagai ramsani ta huktai bungsong kubui bakhabai hamjang lainani rangnai kubui bakhabai hamjang lainani gri hingangke tansa kuno di neng manglak seng teru komori no thangnai orang sani ta huktai bungsong tini khana jesa borofan kamai mano ang bahain kamai mano hai mano seng soi bakhabai hamjang lainani nangnai takuk hamjang lain nangnai saya tongke kisa nakarma san lainai ani saya tongmono norongano sadi angbo ani saya no ang bahaya karnai omah kira seng hamjang moni bisimtei mathang lainai Gang asokok salia ani logi resap hinen bagai koinai buku gusano tang nisi resap layana amor yagulo tebo masa toto resap mongbo seng khana lainai au masa toto resap mongna au tang sa masa toto resap mong resap nai amor yagulo telilik au Oh dida rok tau khana galak abo belai tililek ngai tongkha abo tebo phung aijak khanga gase safiru ang koinai buku gusano phainani bagi Au rangsani ta hote buksong jotoni ni imang tongo gerida sade hiaba imang subungjagi da mangkha ani bo maya jotoni lo maya haiba sungsai tongo imang thangai
boro bukung para buni sanai thuma bara sanglai boro bukung para buni sanai thuma bara o sai su rom sakru buni seke sentonya sanglai boro bukung para buni sanai thuma bara sanglai boro bukung para buni sanai thuma bara o sai su rom sakru buni seke sentonya sanglai boro bosangan liar la semakiri membaca oh mafano bosangan liar la semakiri membaca ABCD bisa kesak sebenarnya oh mafano bosangan liar la semakiri membaca oh mafano bosangan liar la semakiri membaca ABCD bisa kesak sebenarnya bol ketali hayu sebelah kata ilayo sampai sesabo bol ketali hayu sebelah kata ilayo sampai sesabo seleboro hukum bara buni senai thuma bara seleboro hukum bara buni senai thuma bara oh sai su buni seke sentonya seleboro kena toto oh ha hangna seglai bani kena toto kotor sikon seglai bani sang menambahnya oh ha hangna seglai bani kena toto oh ha hangna seglai bani kena toto kotor sikon seglai bani sang menambahnya sama pria borong ikono komna belaknya buni telawo sana hablia borong ikono komna belaknya buni telawo sele borong bukung para buni senai thuma bara sele borong bukung para buni senai thuma bara oh sai su buni seke sentonya sele borong Seng borok, kok sana ni to belai kelai he di mana rang busa nangya. Kok bai batam sai me tong, bekha bai batam wan sung ya tong, wan sung me ya tong ba. Noka sakawa tok hagi birna rok musungin tong. Tal sakawa nok tangi tongin nan musungo. Wan sung to wan sungin mano kok bai basami no mano. Pia ba kubi kok, kubi lama, samung klai funung nani. Aku bui belai keno kutuk. Rangsani takut teh busong. Seng kabang mano kenawo, kabang mano kotor borok tongu tabuk sini hastewo seng mugu. Busuk kotor kok, busuk hano hamsang nai bang. Facebook, YouTube, Twitter, kabang mazagano message nugu. Hano tui hamsang lai mani. Busuk hamsang lai sini mania. Kubui judi no hamsang lai kangke, soy hamsang lai tong kangke. Sini oh ha. Sengsalsa piok zagi piok mungman nai. Soy seng kabang mana borok no sini tinang
लाइथांजाक बररक सोंनुगो इतिहास एबा लाइबुङा नुखांके सोंसाइमानो बुसु गदर गदर बररक अ हानि बागै दफानि बागै लांमार लांखा फियाबासिन बररकनि बिसिङाव ताबुगो सय सय हानो हामजांनाय मकलनि बुसखाङो केबो नुदा नुजागिदा फायग्या तले दंना फियाबासों बयो एबा केबा सिनिलाय मायाखौ हेदाना खाख्लायो बुसखांनि बिसिरगो सिनि मंरक दा मानो मानि फानो मानो ना जों काइटर न सुरिनाय दियायनाय अमहाय सय सय बरक हानो दै दुलै दंनाय बरक गुबै गोथारगे दंनाय जे कक साव आकक न नारनाय बरक अमहाय आसाय थुं अबन वानसुक फारिगे आं बुखु बुसा फाइसो बायगा बले हामबाय थाजिं सिरिंमानि या फांतान छुई बुचुगो तैलुखे बुसु खामजानाय अबुफां या फांके तान सुजा बुचुगो तैलुई दङ गोथांदा दङ बुचुलैगोरा जेसुक फानो हकांगो दंथुन दबसावा दै मानजा याखे वाइसन बारो कितिं याखे बुमुक पेरि मानिया बसंनि थिनां जेसुक फानो खातिजाक दंथुं चालाय सिक्लारो तुं खासियांके कमर सुगै थांनाय खाचुक सं नरकसिनी थिनां नरकसिनी याफां नरकसिनी बुचु नरकसिनी इमां नरकसिनी मुक्तां please avoid drugs avoid alcohol Au. Kasi atilili bersama resap sini tini hai kathar salo om hai resam rok belai khano nango tam dehba tabu go hai no sini bororok aseng saibano kabang mano masaya manengya kelai dongko kulung kesan hangke itu logo naijak lainnya sudui no terang pusat kiri tabu go tiga awak lainnya sengsara saya ciberi buat kerana ibu sabuti rok hansa kiri ni bagai tabu go orang boleh dan lainnya apa ni bagai asal bunyi tolawat ini lainnya hari sengsalsa jodoh balbak sakha hansa ke hansa ni semai sang lainnya tai sini hano kirok lainnya